Merhaba güzelliklerim, benimle birlikte örmeye hoş geldiniz. Ben de size bugün 2 tane farklı güzellikle geldim. Şöyle göstereyim. Süveter yaptım. Şöyle. Şimdi bir büyük boy, bir orta boy. Şimdi de 6 aylıktan 1,5 yaşa kadar olan ki ölçüyle yapacağım. Ve bunları da size söyleyeceğim. Çok güzel, şirin süveterlerim oldu. Yapımı da kolay ve pratik ve çok tatlı. Şimdi bu örneğimin bakın yanları açıktı. Ben sevmedim. Bu yanlarında bağcıkları vardı. Onu sevmedim. Bakın bu büyük de şu kenarı böyle açık duruyor şurası. Bakın böyle buralar açık. Şuralarına bağcık yapılıp böyle biraz kalın bir bağcık yapılıp şöyle bağlanıyor. İsterseniz eğer bu şekilde de yapabilirsiniz. Benim gibi sevmediyseniz eğer tutup yanlarını birleştirerek kapatabilirsiniz. Hani iki şekilde de oluyor. Şöyle. Yani bu biraz bana tuhaf geldi yanını bağlamak. Şimdi bu yaptığım süveter şu 3 ya da 4 yaşına kadar bir çocuğumuza olabilir. Bu yaptığım süveter ise 2-3 yaş arası olabilecek büyüklükte ve bunlar benim bebek ipleriyle ördüğüm yani antibakteriyel iplerle ördüğüm örneklerim. Şimdi 0,6 ile 1,5 yaşa kadar olan ölçüyü vereceğim ve şöyle bunda mesela bunu bir örnek daha küçülttüm. Şimdi yapacağımı bir örnek daha küçülteceğim ve bu şekilde de boyunu ayarlayacağız. Videoyu atlatmadan izlerseniz ne demek istediğimi anlayabilirsiniz güzelliklerim. 2 tane tığ kullandım. Şöyle şu lastikli olan yerini 3 milim bir tığ ile yaptım. Örnekli olan yerini de 3,5 milimle yaptım. 4 milimle bile örebilirsiniz. Böyle yumuşacık bir örgü düşürmeniz için. Şimdi o zaman ne yapalım? Haydi örmeye başlayalım. İnşallah videoyu atlatmadan izlersiniz. Siz de böyle güzel süveterlerin sahibi olabilirsiniz. Şimdi şunları şöyle alalım buraya bir yere. Şurada dursun ve biz örgümüze geçelim. Tığıma ipimi sardım. Hatta bunu ben buradan hep alayım. Görüntümüzü bozmasın. Şimdi bu modelimizi de mavi ile yapacağız. Bakın. Hatta var ya yaparken şu alt zincirini kalın tığ ile çekin. Rahatça çekin böyle. Sıkıştırmadan çekebilirsiniz. Ben buraya 53 tane zincir çekeceğim. 53 zincirle başladığımda 0,6 ile 1,5 yaş arasına olacak ölçüde olacak. 1 yaş daha büyütmek için 6 zincir ekleyin. Hatta 1,5 yaş kadar falan da büyütüyor. 6 zincir ekleyerek büyüklüğünüzü çoğaltabilirsiniz. Her yaş için 1,5 yaş için 6 zincir ekleyin. Çünkü bu iplerin kalınlıkları genelde hep aynı. Daha da ince iple yapıyorsanız çift 12-12 ekleyin. Hani benim ipim ince derseniz eğer. Boyunu da aynı şekilde bir örnek bir örnek uzatarak boyunu da ayarlayacağız. Şimdi ben zincirimi saymadım yine tabii. Her zamanki gibi. Çünkü buradan yapacağım trabzan sayısıyla yapacağım. Şöyle. Şimdi dediğim sayıda çektikten sonra eee 53 demiştim. Bakın 3 zincirimi bıraktım. 4. zincirime batırarak bir tane trabzan yapmadım. Hemen şöyle tekrar bakın zincirimi çevireceğim. 3 zincir saydım. 4. zinciri bakın. Şu zincirimizin düz yüzü şöyle çevirin. Şurada içeride şöyle tek dal tek dal duruyor bakın. Şura var ya. Şurayı. Buraya bir trabzanımı yaptım. Bakın ipimi aldım. Düz yüzünü şöyle elimizde tuttuğumuzda bakın şurada diş diş gözüküyor şunlar. Buraya bir trabzan yaptım. Tekrar bakın. Şu gözüken dişe tuttum. Aldım ipimi bakın burası düz. Şöyle tutuyorum ve buradan aldım. Bütün şey bu. Bakın. Yani bir aşağı bir yukarı olabilir. Üstte de eksik olduğunda sökmeyin.
Üstten bir tane az ya da bir tane fazla batarak düzeltmeyi de yapabiliriz. Hani bu kadar takılmayın. Kendinizi yormayın, zorlamayın. Şimdi bakın bütün zincirimi böyle geleceğim. Şu. Gördünüz. Evet, şöyle 51 tane buraya trabzan yaptım. Şu baştaki zincirimi de saydım. Şimdi buradaki fazla zinciri bakın kesip atabiliriz. 1, 2, üçüncüye kadar tuttum. Şöyle kestim. İpimi çektim. Tamamdır. Buradan işlemimize devam edebiliriz. 1, 2 zincir çekip örgümü çevirdim. İpimi aldım. Bakın burada lastik bölümünde trabzan tepelerine batmadan yapacağız. Birinci trabzan bakın zincirimiz oluyor. İkinciyi boşluğundan tığımın üzerine aldım. Bir, iki defa da çektim. Tekrar ipimi aldım. Arkadan bakın arkadan sıradaki trabzanı tığımın üzerine aldım. Ve bir, iki. Tığıma ipimi aldım. Öndeki trabzanı bakın sıradakini tığımın üzerine alıp yine bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi aldım. Sıradakini arkadan tığımın üzerine aldım ve bir trabzan yaptım. İpimi aldım. Bakın sıradakini lastik bölümünde hiçbir şekilde tepeye batmak yok. Bir önden bir arkadan trabzanlarımızı tığımızın üzerine alacağız. Şöyle. Bakın. Ve tüm sıra boyunca bu işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar bakın sona geldiğimizde bu zincirin olduğu yere de boşluğundan batırıp bir tane trabzan yaptım. Bakın böyle. Bir, iki zincir çektim, geri çevirdim. Şimdi burada bakın arkadan aldıklarımız arkada, önden aldıklarımız önden belli. Hiç sırayı şaşırmayacağız. Arkadan ördüğümü arkadan alıp yine bir trabzan yaptım. Bakın. Öndekinin boşluğundan batırıp önden yaptım. Şöyle arkadan aldığımı arkadan alarak yaptım. Önden aldığımı önden, arkadan aldığımı da arkadan aldım. Bak. Hiçbir şey değişmiyor. Böyle aynı hizadan alarak gideceğiz. Bundan sonra bir sıra daha böyle bu şekilde öreceğim. İstediğiniz kadar lastiği büyütebilirsiniz. Bakın. Ve bu. Bu şekilde çıkacak. Bakın iki tarafı da aynı gözüküyor. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle. Üçüncü sıramı da tamamladım. Bir sıra daha yapacağım. Ve bu lastik bize yetecek. Önden görüneni yine önden. Arkadan görüneni arkadan olarak devam edeceğiz. Şöyle. Yakasını yaparken bu lastiği farklı yaptım. O da güzel oldu. Yakada da onu göstereceğim. Şimdi ne yapacağız bunu? Sıramızı tamamlayıp örneğimizi yapmaya başlayacağız. Evet 3 sıra lastiğimi ördüm. Bakın böyle. Şimdi tığımızı değiştireceğiz. Bakın 2 numaralı 3 numaralı tığımı bıraktım. 3,5 milimlik tığımı aldım. Ben biraz fazla sıkı örmediğim için 3,5 milim yetiyor. Taş gibi bir örgü istemiyorum. 1,
2, 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi aldım. Bakın örneğimiz de kolay. Güzel bir örnek. Bu birinciyi zincirin saymıştık. İkinciye batırdım. Bu 2 tane kenarımız bizim. 1, 2 zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Buradan 1, 2, üçüncüye bakın. Üçüncüye batırdım. Şöyle. Yarım trabzanlar yapacağız şimdi. İkisini çektim. Birini bıraktım. Tekrar sardım. Aynı yere bir kere daha batırdım. İkisini çektim. Yine birini bıraktım. Tekrar sardım. Aynı yere yine batırdım. İkisini çektim. Bir daha sardım. Aynı yere batırdım. Ve ikisini çektim. Bakın 4 tane yarım trabzan yaptım. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3 zincir. Alttan 1, 2, üçüncüye batırdım ve bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Tığıma ipimi aldım. 1, 2, üçüncüye batırarak ipimi çıkarttım. Bir yarım trabzan yaptım. İpimi sardım. Aynı yerden bir tane daha 2 oldu. Bir tane daha 3 oldu. Bir tane daha 4 oldu. Bakın 4 tane. Hepsini birlikte çektim. Şöyle pul pul bir görüntü. 1, 2, 3. Alttan sayalım. 1, 2, üçüncüye bir sık iğne. İplerimi ayarlayıp böyle yanıma bırakıyorum. Eve bir kedi almayı düşünüyorsanız 1000 defa düşünün. Çünkü sonuç bu. Altta bekliyor, pusuda bekliyor böyle. İplerimin üstünde yatıyor. 1, 2, 3. 3 zincir. Alttan saydım. 1, 2, üçüncüye batırdım ve bir yarım trabzan. Tekrar bir tane daha 2. Bir tane daha 3. Bir tane daha 4. Hepsini birlikte çektim. 1, 2, 3. 1, 2, üçüncüye bir sık iğne ile bağladım. Bakın. Bu şekilde burada 8 tane örneğimiz olacak şimdi bu modelde. Evet, sona geldim. Bakın son böyle başladığım gibi sonu da bitireceğim. Şimdi 1, 2 zincir çektim ve kenara 2 tane trabzan yapacağım. Bakın 1, 2, üçüncüye batırdım. Bir trabzanımı yaptım. Bir tane de bu zincirin içine şu şekilde trabzan yaptım ve 2 tane oldu. 2, 4, 6, 8 örnek. Bir yaş için 6 sayı ekleyip 9 örnek. Bir üst yaşa çıkmak için 6 sayı daha ekleyip 10 örnek olarak yapabilirsiniz. 8, 9, 10 şu an. Göstereceğim zaten sonunda. Şimdi bu bize 6 aydan 1,5 yaşa kadar yetebilecek bir ölçüde. Bir zincir çekip çevirdim. Hemen birinciye bir sık iğne yaptım. İkinciye bir sık iğne yaptım. 1, 2 zincir. 2 sık iğneyi yaptım bakın buraya. Bu topladığımız dörtlü trabzanın bakın şurada boşluğu var. Buraya batırarak bir sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığıma doladım. Aradaki sık iğnelere bakın bu aradaki sık iğneye bir trabzan yaptım. Şöyle. 1, 2 zincir. Bu topladığımız dörtlünün tepe noktasına bir sık iğne. 1, 2 zincir. Bu aradaki sık iğneye batıp bakın örnek arasındaki sık iğneye batıp buraya bir trabzan. 1, 2 zincir. Topladığım dörtlünün üzerine bir sık iğne. 1, 2 zincir. Araya bakın bu araya
sık iğnenin olduğu yere bir trabzan. 1, 2 zincir. Dörtlünün tepesine bir sık iğne. Bakın görüntü bu. Şöyle bir görüntümüz olacak. 1, 2, araya bir trabzan. 1, 2 zincir. Araya bir sık iğne. Bakın tepeye. 1, 2 zincir. Sık iğnenin üzerine bir trabzan. 1, 2 zincir. Topladığımız dörtlünün tepe noktasına bir sık iğne. Ve sıramı tamamlayacağım şimdi. Zaten geldik sona. Şöyle sık örüyorsanız tığınızı biraz daha kalınlaştırabilirsiniz. Ve sıramın sonunda 1, 2 zincir, trabzanın tepesine bir sık iğne, zincirin tepe noktasına bir sık iğne batırarak böyle. Bir zincir çekip geri çevirdim örgümü. Yine bakın birinciye sık iğne, ikinciye sık iğne. Şimdi zincir içlerine, bu zincirlerin içlerine 2 sık iğne, 1, 2. Tığımın üzerine ip almıyorum yani. Şimdi buradaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaptım. Zincirin içine 2 tane sık iğne. Bakın trabzanın tepesine bir sık iğne. 2 tane zincirin içine bir tane sık iğnenin tepesine. 2 tane zincirin içine bir tane bakın tepe noktaya. 1, 2 sık iğne zincirin içine, bir zincirin bakın sık iğnenin tepesine. Ve burada da böyle sıramızı tamamlayacağız. Ve başladığım gibi de sıramı tamamladım. Bir zincir çekip geriye çevirdiğimizde bu sırada birebir batarak hepsini sık iğne yapacağız. Bakın hepsini. Hiç atlamadan birebir batarak bu sıramızda böyle. Bakın. Evet, bakın. Bu şekilde yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip çevirdim. Ve yine alttaki gibi örneğimizi yapmaya başlayacağız. Birinciye değil, ikinciye batırdım. 1, 2 zincir çektim. Ve yine 1, 2, üçüncüden 4 tane yarım trabzan çıkartacağız. Yani alttaki yaptığımızın aynısını yaparak ilerleyeceğiz. Bakın. 1, 2, 3. Evet. Örneğimiz anlaşıldı. Bundan sonrası kolay. Artık öreceğiz ve tamamlayacağız. Topladım. 1, 2, 3. Hemen şurada göstereceğim. Bakın. Şimdi ön yakaya gelene kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 örnek yapacağız biz. İstediğimiz yaşa getirebilmek için. Bunu bir yaş daha büyüttüğümüzde 10 örnek yapacağız. Bir yaş daha büyüttüğümüzde 11 örnek yapacağız. Yakayı yapana kadar bu şekilde geleceğiz. Arka parçayı da örün. Aynı bu boya, hatta üzerine 2 sıra daha ekleyin. Ondan sonra örgümüzü toparlayalım birlikte. Şimdi iç parçaları örmeye kaldı. Hadi örelim birlikte o zaman. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane örneğimi yaptım. Bakın birinci sıra sık iğnesini de tamamladım. Şöyle. Şimdi bu boy bize yeterli. 0,6 aydan 1,5 yaşa kadar bizi idare edecek bir örnek. Şimdi bakın 9. Bu örneğin hatta düz yüzündense ördüğünüzde göreceksiniz. Bu arka tarafı trabzanların terse gelen yüzü daha bir güzel duruyor. Ona göre değiştirebilirsiniz gidişini.
Şimdi 9 örneğimi yaptım. 9. örneğimin birinci sıra sık iğnesini yaptım. Şimdi burada 2 örnek olarak tamamlayacağım. Bakın. Sık iğne sırasındayım yine. 2 örneğim bitene kadar sık iğnemi yapacağım. Burada yakayı ayıracağız. Kol yapmıyoruz çünkü düşük kol örgümüz. Bakın şimdi şuradaki aradaki bir trabzan var ya, 1 2. Şimdi o bir trabzanın olduğu hizaya, bakın tam bir trabzanın üzerini de yaptım. Şöyle bir tane daha buradan sık iğne yaptım. Şu, bakın, birinci trabzan üzeri, bir tane de yanından yaparak şöyle 2 örneklik bir kol ayırdım. 1 2 3 çevirdim. Birinciyi bıraktım. İkinciye 1 2 zincir, çünkü örneğimizi yapacağız şimdi. 1 2 üçüncüye batırarak örneğimi yapacağım. Örneğimizi biliyoruz artık. 2 defa örneğimizi tam olarak yapacağız burada. Şimdi birincisini yaptık. Bakın. 2 örnek tam olarak ayarlayacağız. Sonra devam edeceğiz. 1 2. Ben şimdi burayı 2 örnek, şimdi bu birinciyi yaptım. Bir örnek daha yapıp geleceğim. 2 örneğimi ördüm. Bakın 2 sıra sık iğnesini yaptım. Burada bir sıra daha sık iğne yapacağız. Yani bitirirken 3 sıra sık iğne ile bitireceğim. Şöyle. Şimdi bundan bir yaş büyük için yaptığımda 3 örnekli yaptım. 1 2 3 örnek yaparak omzunu ayırdım. Şöyle ipimi sağlamlayacağım ve keseceğim. Bakın. Şu 2 örneğimi tam yaptım. Bakın 1 2 örnek. Burada 3 sıra sık iğne giderek örgümü tamamladım. Hemen öbür yakayı yapmak için şimdi bunun gidiş yönünden alacağız. Bakın buradan. Ne yapacağız burada? Buraya gelip bir ikinci örneğin trabzanını alıp trabzanın tam üzerindeki sık iğnemizi alıp yanındakinden tığımı batırdım. Bakın. Hemen buraya ipimi alacağım. Şöyle bağladım. Bakın. Hemen buraya birinci sık iğnemi yaptım. Şimdi yine sıra sonuna kadar aynen gidip 2 örneğimi yapıp bu omzumu da tamamlayacağım. Yani öbür omzun aynısını yapmış olacağım. Böyle. Aynı hizadan gitmesi için bu. Evet canı güzellerim. Bakın 2 omzu da bu şekilde ayarladık. Arkayı da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 örnek olana kadar, bakın 10 örnek olana kadar aynı burada yaptığımız gibi birinci sırada sık iğnesini yapacağız. Arkayı da 10 örneğimizi tamamlayıp omuzlarını ondan sonra ayıracağız. Şimdi 10 örnek örelim, arkayı da aynı ölçülerde başlayalım. Arkayı da bu kadar örelim ve tekrar birlikte örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, arkayı da 10 sıra ördüm ve son bir sırasını da omuz için ayıracağım. Şimdi burada yine 2 örneği önde yaptığımız gibi şöyle göstereyim. Bakın önde yapmıştık ya, şu şekilde. Şimdi sadece bu bir örneği bu şekilde ayarlayacağız. Ben yine tabi saldırı altındayım. Benim duman örgülerimden kalkmıyor. Şöyle. Şimdi son 2 tane örneğimi omuz için ayıracağım. Bakın şurada bir örnek daha yapıp omuzu tamamlayacağız. 1 2 3.
Sıramın sıramın birini şöyle tamamlamamışım. Önce sırayı yarım olarak tamamlayacağız. Beni de şaşırttı. Bakın böyle burada bekliyor. Tetikte bekliyor bizimki. Şimdi iki örneğimin hizasında bırak kızım bırak. Bırak da git hadi benim yanımda. Bakın yine trabzana bir trabzana yaptım. Şimdi önündeki bir taneye de yapıp duman dur kızım. Şöyle bak. 1 2 3 zincirimi çekip çevirdim. Bakın aynı bura gibi olacak. Çevirdim. Sen bununla oyna. Hemen ikinciyi yaptım. Şimdi örneğimi yapacağım. 1 2 zincirimi çektim. Bir örnek yapıp aynı bitireceğiz. Şimdi şu örnekli yerimi ben yapayım. Bir örneğimi tamamlayayım. 3 3 şöyle göstereceğim. Evet bakın şöyle. Şunu yapacağız bakın. Bir örnek tamamladım. 3 sıra sık iğnemi de yapıp şimdi öbür tarafı da aynı burayı da bunun gibi 2 örnek yapıp tamamlayacağım. Birleştirip boynumuzu öreceğiz. Evet. Bakın arkanın da 2 omuz yerini ayarladım. Şimdi bu boşluk size çok gibi gelmesin. Çünkü buraya lastik yapacağımız için bir toplama yapıyor. Bir de lastik yüksekliğimiz var. Yani enseyi tam kapatmamış olacak. Şimdi ön parçamızı da alacağız. Bakın şöyle ön parçamı da aldım. Örgümün ters yüzünü çevirdim. Dilediğiniz yüzünü düz yüzü yapabilirsiniz. Mesela benim burası çok hoşuma gitti. Burayı ön yüz yapmak istiyorum. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle çevireceğim şimdi. Şurada ipimi kopartmadım son yaptığım yerden. Bunun da iki düz yüzünü üste getirdim. Ve bakın şöyle şimdi iki omuzu buradan birleştireceğim. Şurayı da şöyle birleştireceğim. Bakın şuradan ipimi kopartmadım. Hemen bunun son ilmeğinden önce bir tane tam alacağım. Bakın şöyle tam aldım ipimi içinden geçirdim. İki tane tarafı birbirine şöyle tutturdum. Bakın şimdi burada V olarak gözüküyor ya içteki telini alacağım şunu. Öbür taraftakinin de içteki telini alıp ipimi içinden geçireceğim. Kaydırma yaparak birleştireceğim. Buradan batırdım. Buradan batırdım. Şöyle. İç telinden, buradakinin de iç telinden aldım. Bakın şöyle içerideki tellerinden. Böyle yaptığınız zaman kaba bir birleştirme olmuyor, örgüyle bütünleşiyor. Çok sıkıştırmadan, örgünün ayarını bozmadan bakın. Şöyle. Sonuna kadar tek tek bütün ilmekleri yapacağız. Ve böyle bakın. Tabii benim makasıma yine ne yaptı bu? Attım arkamda bekliyor. Şöyle elimle kopartmak zorundayım. Çünkü makasımı da kaybetmiş. Bakın şöyle göstereyim. Ve burada düzgünce bir birleştirme oldu. Arka yüzünden de bakın yine şöyle düzlediğinizde dümdüz birleştirmesi oldu. Hemen öbür yakayı da başlayacağım. Bakın bunu da buradan başlayacağım. Şu omzum buradan şöyle bakın şurasından başlayacağım yine birleştirmeye. Önce tek olarak bağlayacağım. Bakın ipimi
omzun içine doğru örerek gideceğim. İpimi koparmadan da lastik kısmına başlamış olacağım. Bakın şöyle. Şimdi burayı da tutun güzelce. Ve buradan şimdi içeriye doğru boyuna doğru birleştirerek gideceğim. Önce ipimi aldım. Bakın tek tellerinden yine içe doğru ilerleyerek birleştireceğim. Şu. Şimdi bunu da oraya kadar birleştireyim. Bakın içe kadar geldim. Şimdi burada bir zincir çektim. Bakın örgümün iç yüzünden devam edeceğim. Yani nereden? Buradan şimdi şöyle düz yüzünden örgümün boyun kısmının lastiğini yapacağım. İpimi bu tarafa çıkartıp devam edeceğim. Şimdi alalım tığımızı. Bakın düz yüzdeyim. İpimin olduğu yere geldim. Buraya geldim. Tekrar bu ipimi taktım. Şöyle. Burada 2 zincir çekip isterseniz tığınızı inceltebilirsiniz. Şöyle. Şimdi burada sık iğne sıram var bakın. Hemen önümdekinden bir altından şöyle buraya bir trabzan yaptım. Sık iğne sıramın bakın bir trabzan. Burada 4 sıra sık iğne batış gözüküyor. Şununla birlikte bakın 4 tane batırdım. Şu trabzan olan yere bir tekrar bir tane daha. Şimdi şurada köşe dönüşü oluyor ya bakın şurası şöyle kare gibi duran yer var ya. Burada şu dibe batırıp bakın şuradan dibe batırıp bir yarım trabzan. Önündekinden bir yarım trabzan. Şöyle ve böyle çektim. Bakın burada şu dönüşü boşluk bırakmamak için yaptım. Şimdi buradakilere bire bir batmamız gerekiyor. Bakın hepsine bire bir batıp yine şu köşeye kadar geleceğim. Buradaki köşeye geldiğimde de aynı işlemi yapacağım. Bir tane burada yarım, bir tane de bakın şu sıradakinden yarım aldım ve çektim. Şöyle. Şimdi trabzanın içine öbür tarafta kaç tane yapmıştık? Unuttuysanız hemen bakın. 2 tane. Ben onun birini burada yaptım. Şimdi bakın 4 tane burada sık iğne sıram var. 2 3 4. Bir tane de birleştirme yerine yapıyorum. Bakın. Şöyle. Şimdi buradan aşağıya gideceğim. 1 2 tamamen ayarlayarak gidiyorum güzel hanımlarım. Yani şey yapmıyorum. Ekstra bir şey yapmıyorum. Sadece bu boğazın olduğu yer şu dönüş noktalarını o şekilde aldım. Şimdi şu trabzan olan yerin içine bir iki tane. Bakın şimdi burada 3 sıra sık iğne sıram gözüküyor. 1 2 3. Hani biri de şurada battığım var ya sık iğne olan. Şimdi buradan 3 tane. 1 2 ve 3. Şöyle. Bu trabzan olan yere 2 tane. 1 ve 2. Şimdi burada boşluk oluşmasın diye önce şu dibe bir tane batacağım. Yarım. Sonra önündekinden alacağım. Yarım. Bakın şöyle. Şimdi öbür köşeye kadar yine 4 tane köşemiz var ya. Öbür köşeye kadar yine aynı şekilde öreceğim. Evet. Burada da aynı. Bir yarım. Tam diptekinden bir yarım toparladım. Trabzan olan yere bir iki tane yaptım. Şimdi burada 3 tane yapıyorduk. 1 2 ve 3. Trabzan içine 2 1 ve 2. Şöyle. Burada 4 tanem vardı. 1 2 3
ve 4. Şimdi burada bir üst sıraya çıkmak için birleştirme yapacağız. Bakın bura önemli. Çünkü burada hiç birleştirme belli olmayacak. Bu zincire değil, şuradaki trabzan yaptık ya, ilk trabzanımın tepesine böyle bağladım. Bakın kaydırma ile bağladım. Bir, iki zincir çektim. Şimdi eteklerinde yaptığım lastikle aynı yapmayacağımızı söylemiştik boyunda. Şimdi buradaki daha kolay ve daha güzel görünüyor. Şimdi bu bağladıktan sonra hemen sıradaki trabzanı tığımın üzerine aldım ve buraya bir trabzan yaptım. Bakın. Şimdi sıradaki trabzana tığımızın üzerinde ip almadan sık iğne yapacağız. Sıradakini tığımızın üzerine alacağız. Trabzan yapacağız. Yani arkaya geçiş yapmıyorum. Burada sık iğne yapıyorum. Bakın. Trabzanın boşluğundan aldım. Bakın öndeki çubuklarım gözüktü. Arkaya geçiş yapmadan arkaya geçiş yapacağımız trabzanın üzerine bir sık iğne yaptım. Burada ikili topladığımız vardı ya. Ona denk geldiğimizde birini bırakıp bunun birini yok sayacağız. İkinciyi tığıma aldım ve bir trabzan yaptım. Sıradakine sık iğne yaptım. Trabzan boşluğundan batıp bir trabzan. Arkaya geçmemiz gereken de böyle almamız gerekenin tepesine bir sık iğne. Boşluktan bir trabzan. Sıradakinden bir sık iğne tepesine. Bu daha kibar durdu. Daha yakaya yakıştı. Yaptığınızda farkı anlarsınız. Böyle başladığım noktaya kadar aynısını yapacağım. Sadece bakın şu köşelerdeki yaptığımıza geldiğimizde bunu bir sayacağız. Şöyle bakın. Hemen orada yine bakayım hangisine denk gelecekse size göstereyim ve devam edeyim. Hemen oraya kadar öreceğim. Bakın. Şimdi bunun birini bıraktım. İkincisini tığımın üzerine aldım. Ve devam. Başladığımız noktaya gelene kadar böyle. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldiğimizde bakın şöyle iki trabzan olacak ve yine birinci trabzanın tepesine bu şekilde birleştireceğiz. Bir zincir, iki zincir çekip yine bakın önden alıp bir trabzan yaptım. Sık iğne yaptığımın tepesine bir sık iğne yaptım. Önden alıp sık iğne yaptığımın tepesine sık iğne yaptım. Bu sıramızı da böyle dolaşacağız. Bak, sadece bunu yapacağız. Bu da çok güzel ve düzgün bir şekilde çıkmış olacak. Şimdi bunu istediğiniz yükseklikte yaparsanız ben 3 sırada bırakacağım. Çünkü boyun çok kalın olmasını istemiyorum. Hani kaba durmasın. 3 sırada bizim işimiz tamam olacak. Birini yaptık. İkinciyi yaptık. Üçüncüyü de yapıp bitireceğiz. En sonuna geldiğimde burayı birleştirdim. Ve ipimi biraz uzun koparttım. Dediğim gibi makasım yok. Duman Hanım nereye götürdü şu an bilmiyorum. O yüzden elimle koparttım. Siz elinizle kopartmayın. Şöyle bakın, burada hiçbir pürüz gözükmedi. Bunu da iç kısımda saklayabiliriz. Bakın yakamız, boynumuz böyle bu kadar güzel bir şekilde çıkmış oluyor. Şöyle de göstereyim. Buna gayet güzel kafa rahatlıkla giriyor. Bakın. Şimdi kol kenarlarını da aynı şekilde yapacağım. Yalnız kol kenarını da şöyle 5 örnekten yapacağım. Şuradan sayayım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. örnekle 6. örneğin aradaki sık iğneye gireceğiz. Hemen şöyle arkadan şuna tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ve 6. örneğin aradaki sık iğneye ipimi bağlayacağım. Ve buradan yine lastiğim için devam edeceğim. Önce ipimi bağladım. Buraya sıkıştırdım.
Tekrar bir iki zincir çekerek çıkış yaptım. Bakın. Burada da aynı şekilde ilmeklerimizi çıkartacağız. Trabzanın içinden 2 tane, 5 örnek önden, 5 örnek de arkadan yapacağız böyle. Burada yine bakın 3 sıra 1 2 3, şunun üstündekini de 3 sayıyoruz. Buradan 3 trabzan 1 2 ve 3. Trabzanın içinden 2 tane. Yani boyunda yaptığımız işlem gibi trabzanlarımızı çıkartıp tamamlayacağız. 1 sık iğne olan yerden 3 ilmek çıkartıyorum. Trabzan olan yerden 2 tane. Önden ve arkadan 5 örnek bize yeterli geliyor. Evet, şimdi burayı da aynen devam edeceğim. Şu ipimi burada kaybedeyim. 1 2, omuz yerini de göstereceğim. 1 2, şu da 3. sık iğnem. Trabzan olan yerden 2 tane. Şimdi burada omuzda 4 sıra yapmıştık. Bakın 4 tane buradan çıkartacağım. 1 2 3 4. Bir tane de birleştirme yaptığımız aradan çıkarttım. Yine 4 tane aşağı doğru. Şimdi burada da 5 örneğimden aynı şekilde çıkartıp burayı nasıl döneceğimizi size göstereceğim. Şimdi tamamlayayım ben. Burada da 5 örneğimi yaptım. Bakın şimdi şöyle tutacağız düz yüzündeyken. Kolu çevirip hiç arka yüze geçiş yapmayacağız. Boyundaki gibi öreceğiz. Bakın burayı birleştirdim elimle. Şimdi şu başlangıç noktam var ya. Başlangıç noktamdaki trabzanın yine tepesine şöyle batırdım. Bakın. Burada bir iki zincir çektim. Burayı birleştirmiş oldum. Ve şimdi boyunda yaptığımız gibi bir sık iğne, bir boşluktan trabzan. Ve aynı burada yaptığınız ölçüyü de kolda yapın. İki kolu da bu şekilde yapacağız. Yalnız bu kolu bir yap bitirdiğimde ipimi hiç kopartmadan buradan aşağıya birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi birinci kolu biz yapalım. Boynumun yüksekliğinde örün ve gelin. Evet arkadaşlar bakın kolu yaptım. Şimdi düz yüzdeyim. Ben burayı düz yapmıştım ya. Şimdi şu ipimden bir iki zincir çekip örgümün ters yüzünü çevireceğim. Bakın şöyle. Şu şekilde ters yüzünü çevirdim. İpimi hiç kopartmayacağım. Şöyle biraz çekin bu tarafa ipten. Ve tığıma ipimi aldım. Bakın nasıl yapacağım. Şimdi şu iki ucu, bakın örnekler zaten birebir birbirlerine denk geliyorlar. Şöyle tutun, ayarlayın. Ayarlayın. Eğer bunu yapamıyorsanız iğneleyebilirsiniz de. Hani yeni yapacak anneciklerimiz için. Şöyle bakın. Şu şekilde aynı hizaya kadar getirdim. İpimi alacağım. İğneyle falan uğraşmayacağım. Bakın şura örneğimin olduğu yer. Şimdi burada bir zincir daha çektim. Hemen şuradan aradan aşağı ineceğim ya, burası zaten birleşik. Şöyle içinden geçirdim. Bir, iki zincir çektim. Bakın bu kenara gelen yerlerden yine böyle iki telinden alarak birleştirdim. Bir, iki. Çok uzatmayın, gerdirmeyin. Bakın böyle kenarlardan aldım. Bir, iki. Şurayı elimle tuttum. Bunu yapamıyorsanız iğne kullanın. Ya da tuttıraçlardan kullanabilirsiniz. Şöyle kenardan bakın. Bir, iki. Hemen alttaki örneği tuttum parmağımla. Buradan ve buradan şöyle aldım. Bir, iki. Bakın çok uzatmadan yapıyorum. Germesin diye. Bir, iki.
Gördünüz mü? Şimdi öbür örneğimi taktım. Hizamı da kaybetmemiş oluyorum böyle yaparak. Ve aşağıya doğru bu düzende inip bitireceğim. 1, 2. Böyle pratikte oldu. Hani takmak isterseniz de takın. Ben pratiğini göstereyim. Yumuşak zincirler çektim. Ve göstereceğim birleştirmem nasıl oldu, kenarı nasıl durdu hepsini göstereceğim. Çok detaylı bir süveter çektim size. Umarım beğenirsiniz. 3 boyunu da yaptım. Bitişte şimdi yine göstereceğim. İstediğiniz gibi yapabileceğiniz çok pratik ve kolay bir yapım şekli oldu. Hepinizin de işine yarayacağını düşünüyorum. Videolarımı izlediğinizde beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak destek çıkabilirsiniz. Evet, aşağıya ineyim ben şimdi. Az kaldı. Hemen bitti. Çevirelim. Ve bakın kenar şöyle, şu kolumuz, şu kenarımız. Ay çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu. Yumuşacık, çok güzel bir örgü. Kenar bakın böyle. Hiçbir sıkıntısı yok. İki telinden alarak birleştirdiğimiz için. Şimdi bu 6 aydan başlayıp 1,5 yaşa kadar giydirebileceğiniz ölçüde. Bu bakın şöyle 1,5, 2, 3 yaşa olabilecek ölçüde. Bu da 3-4 yaş arasındaki bebeklerimize çocuk olacak şekilde. Şöyle bakın, bu bir örnek fazlalaştırdım. Bir sıra boy ekledim. Bu bakın şöyle bir örnek fazlalaştırdım. Ondan sonra bu da böyle, şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 örnek, 9 örnek, 10 örnek. Hepsinde de bakın şöyle bir sıra fazla yaptım. İki omuzda, bu 3 yaş için, büyük yaş için olanda da omuzunu 3 yaptım. Zaten arada ona göre otomatikman kalıyor. Kafa çok rahat giriyor, yumuşacık. Evet güzelliklerim. Şöyle göstereyim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de benimle birlikte örersiniz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.